Fáidirteach go dtí Leabhar-mheas lumsa ón P agus an leabhar a bheith faoi thrácht inniu nó tránóna going ná an ceannseo Litir ó Mháthair Altrama agus Scéalta Eile le Fionntán de Brún agus inis mar thosach mar finte tosig caiim nochta omláin agus rá gohfuil Fionntán de Brún mar stúrthóir orm agus médul de haide in ollscoil bhainúid. Péisce é thonnach le déanaine go raibh scéal ón ghnósach seo sílam scrúdathe an túisgurt an ordagan na déthe bréige agus sppraig sin isreacht agus hasfuim a léamh agus hasfuim cinál cnúsach eile a léamh agus tá deigín na scéalta sa cnúsach seo agus beidir go bíad na cín sin bhú sé go leir dúisne an na scéalta is fearr an darn féin ná beidir an scéal clúdaigh agus sin é Litir ó Mháthair Altrama gus banan si sin le fíorachtar síle a tharla inar thóbhban as Belfirste páiste éigen óbhlaclaí ar an trainreis go Belfirste lei agus sin tá cúpla eile is tógur siomh carach atá i gceist le fearmhór na scéalta rud anmh agus ionintach beidir a gás gearcéalta na gaige ar do chuir ní ceannas mó beidir handlam féin seachas é sin beidir an díseirteach agus is tó go bhfuil rion beidir nach chuir sé chur roinnta na scéalta cinál scéalta gearcéalta ródáil a gcuine dom mar bhfuil an dalach léite go bhfuil go mór agus go ceanna le cangó hanselum agus caiint leis na marmh beidir. Go tríd tá cinál Annalí seoirthe ar hiicé an chartan na garachtar agus le héad agus mar derm siomh carach so beidir go bhfuoifá cinál spléacha ar híomhanna nach míons le feiscint le na gaile chomininic sin agus tá an ghfuil a thaobh na tanga de tá tanga an snite go deo. So sin é cé dá sé mónín Litir ó Mháthair Altrama le Fionntán de Brún.